Tasiilami ukiut 40 missaata iluanni aatsaat taama aseruatitseriitigisumik sapaatip akunnerani kingullermi piteqarnera aseruatitseritigaaq. Ilaqutariit 20 25-llu missaat angerlarsimaffii eqqorneqarput. Maannalu eqqorneqartut pisortanit ikiorserneqaleruttorput. Kajumissutsiminnillu ikiuerusuttut katersuinialerlutik. Tassa eqqugaasunut agguataarluarnissaa eqqarsaatersuutigivagut. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanoruuertitsinerput siulleq isiginnaarluarisi. Aalisartassiissutit sammeqqaalaassavagut, tassa aalisartassiissutit aappaagumoortut biologit innersuussutaanniit aammaarluni amerlanerujussuupput. Saarullittassiissutit innersuussutigineqartuniit marloriaataallutik 25.000 tonsiunissaat Naalakkersuisunit aalajangerneqarpoq. Pisassat 12.379.000 tonsiunissaat biologit innersuussutigigaluaraat. Qalerallit pisassiissutigineqartut aqutsiveqarfinni pingasuusuni katillugit 28.500 tonsiupput, biologit 20.300 tonsinik pisassiisoqarnissaa innersuussutigigaluaraat. Pinngortitaleriffimmiit saarullittassiissutissatut innersuussutigineqartut marloriaataannik Naalakkersuisut saarullittassiipput. Tamannalu Pinngortitaleriffimmiit aarleqqutigineqaraluartoq aalisartut pisassiissutit amerlaneranut nuannaarput. Ullaaq manna aalisartut oqaluuserisaat. Tassa saarulleqarpoq, peqarluarpoq. Uku aalisakkat ulluni makkunani aalisartunit oqaluuserineqarluarput. Aappaagumut pisassiissutissat Naalakkersuisut aalajangeqqammerpaat. Peqarluarneralu aalisartunit tusarsaavoq. Saarullippassuaqarpoq sineriak tusakkagut naapertorlugit uanga Sisimiuninngaanneerama. Taanna saarullippassuaqarpoq pernaarli nipisanniarnerup aallartinnginnerani. Tamanna malugivarput. Biologit innersuussutaasa marloriaataanik Naalakkersuisut saarullittassiipput. Tamannalu Pinngortitaleriffimmit annilaanganartoqartinneqarpoq. Marloriarmat maannakkut qaffanneqarnerat. Imatut kinguneqarsinnaasut ila sakkortunerusumik aalisarneqalertussaagamik. Taava qanoq kinguneriit taakkununnga peqassutsimut malinnaaffigineqarnissaa ajornakusoortorujussuusoq, tassanngaannaq qaffaani sakkortuallaaqigami. Naak biologit ernumassuteqaraluartut aalisartoq ernumassutissaqannginnerarpoq. Sullunarami, annikiginarami. Anginerulernerami, amerlanerulernerami tassuuna akuerineqartoq qujanarpoq. Biologit oqarput 12.000 tonsit, kisianni 25.000 tonsit pisassiissutigineqarput. Annilaanganartortaqarsoraviuk illit? Naa, marluinnaq annilaanganartortaqanngitsutut isigaara. Peqarluaraluartorli pisassiissutinik qaffaarujussuartarneq kingunerlussinnaavoq. Qaffaani taama qaffasitsigimmat. Taava taamaaqattaaginnassagutta. Taava kinguneqarsinnaavoq immaqa peqassutsip tassanngaanneersoq apparujaarujussuarnermut, soorlu saattuarniarnermut takunikuuarput taamaattoqarnera. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse biologit innersuussutaat marloriaatinngorlugit pisassiinermut atatillugu oqaaseqartinniaraluaratsigu oqaaseqartinniarlugu aggersaraluarparput, peqquteqavillinili takkussinnaanngilaq. Sukkulaatit, mamakujuttut, qummoroortartartut kiisalu sukuluut ullumikkumiit KNI-mi akisunerulerput. Taamaalilluni akitsuussiinissamut Naalakkersuisut siunnersuutaat Inatsisartunit akuersissutigineqartoq nioqqutissat ilaannut malunnaatilimmik ullumikkumiit Inatsisartunit akilerneqartalissaaq. Akitsuutit Pisiffiup decembarip aallaqqaataaniit atuutilissavai. Brugsenip qaqugu atuutilissanerlugit oqaatigisinnaanngikkallaraa. Nioqqutissanulli pineqartunut akitsuussiineq kingumoortumik atuutsinneqalerpoq, tassa akitsuussiinissamut siunnersuuteqaqqaarnermiit, tassalu 20. augustimiit, akitsuut niuertarfiutilinnit akilerneqartussanngorluni. Taamatullu aalajangerneq KNI A/S-imit tusaatissatut tiguneqarpoq. Sulisitsisut peqatigiiffiata GE KNI A/S atorsinnaanngitsutut nalilerpaa. Naak suliffeqarfik Sulisitsisut Peqatigiiffiannut akiliuteqarnerpaat ilagigaluaraat KNI A/S-ip siulittaasua Niels Thomsen allakkatigut ammasutigut GE-p pisortaanut Brian Buusimut allalluni erseqqissaavoq. KNI A/S pisortanit aningaasaliiffigineqartartillugu Pisiffik Brugseni allalluunniit niuertarfiit unammillertariaqanngilai Sulisitsisut Peqatigiiffiani pisortap Brian Buusip Sermitsiaq.AG-mut oqaatigaa. Taamatullu saqqummiussaqarneq KNI A/S-ip siulittaasuanit sakkortuumik narrutsaatigineqarpoq. Qaqugukkulluunniit uppernarsarsinnaavarput kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip kiisalu niuernikkut ingerlatatta immikkoortilluinnarlugit ingerlanneqarneri. Taamaattumik akuerisinnaanngilluinnarpara KNI A/S unammillersinnaannginnerarlugu saqqummiussaqarnerit, Niels Thomsen Brian Buusimut allappoq. Namminersorlutik Oqartussanut siuarsaaruteqartoqarnerani politiit qisuariarnertik, tassa inunnik qimarngussuitsinertik pissusissamisoortoq aammalu nunatsinni sillimaniarnissami atortariaqartoq politiit pisortaata tullianit oqaatigineqarpoq. Inuit 500 missaanniittut uanngaanniit qimagussuutsinneqarneri pissusissamisoorsimavoq. Jamen, der var det her det rigtige at gøre. Qisuariarnerput inissaminiippoq. Qisuariarsimanngikkaluartoq ajortumillu pisoqarpat politiit nersualaarneqarnavianngillat. Siorasaarisoqartillugumi soorlu uani Namminersorlutik Oqartussanut siorasaarisoqarnerani politiit sillimanissamut peqqutissaqarsoripput. Men nu er det jo sådan, at der i Grønland Nunatsinni persuttaasut, toqutsisut aammalu tarnimikkut nappaatillit amigaatiginngilluinnarpagut. Taamaammat ajortumik pisoqarnissaanut ilimanaateqarluarpoq. Tamanna aallaavigalugu sulisariaqarpugut. Sisamanngormalli inunnik qimagussuisoqarluni una illorsuaq inuerunneqarmat siorasaarummik nassiussisuusoq tarnimikkut nappaatillit uninngavianni A1-imiippoq. En kontaktperson, en talsmand. A1-imiilli allakkanik nassiussisoqarsinnaagaluartoq siorasaarisup uninngavimmit nassiussisimanissaa nakorsaanermit ilimagineqanngilaq. Man har ret til at tale telefon, og man har Oqarasuaatikkut oqaluussisinnaapput aamma allakkanik nassiussisinnaapput. Tamakku killilersimaarsinnaanngilagut, naleerparpulli manna taamaaliorsimanngitsoq. Aammali allakkat siorasaarutinik imallit marluk KNR-imut Namminersorlutillu Oqartussanut ullormi ataatsimi, tassa novembarip 13-ianni apuunneqarsimanissaat politiiniit ilimagineqarpoq. Tassa angutip inuusuttup A1-imut unitsitaannginnerani. Jamen, sådan som jeg forstod det, jamen, så bliver brevene afleveret, Imak paasivara. Allakkat KNR-imut aamma Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqarsimasut kingorna nassaarineqarmata ilisimatinneqarluta. Taamatulli pisoqaqqeqqunagu angut inuusuttoq uninngavimmiutinneqartoq nakkutigineqarnerulersimavoq. Når vi får konkrete henvendelser, for eksempel. Soorlu politiinit aalajangersimasumik saaffigineqarsimagut, soorunami napparsimasoq aammali inooqatigiit illersortussaavagut. Taamaallu aamma iliorpugut. Sapinngisarput taamatut iliuuseqarpugut siorasaarutinik allagaqaqqeqqunagu. Angut inuusuttoq siorasaarisimasoq tarnimiut nappaateqarmat tarnimikkut napparsimasut uninngavianni A1-imi nalilersorneqaqqaartariaqassasoq. Kingornalu pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianni pillaassanngorlugu imaluunniit tarnimikkut napparsimasut uninngavianni katsorsaassanngorsarlugu eqqartuunneqassanersoq aalajangerneqarumaartoq politiinit nalunaarutigineqarpoq. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu Parisimi naalagaaffiit peqatigiit ataatsimeersuartitsineranni COP21-mi ullumi ammaanersiorneqarpoq. Ataatsimeersuarnermi ukua angutit pingasut aqutsisuupput. Taakkunanngalu marluk nunatsinni silap pissusaata allanngoriartornerata kingunerinik takusaqarsimanerat isumasioqatigiinnissami sunniuteqarluarsimasinnaavoq. But as we're going to discuss later on, the other issues we have is Isumasioqatigiinnermi angut qeqqaniittoq takusarput franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius Ilulissanut ukioq marsimi tikeraarpoq. Ilaatigut Ilulissat eqqaani Sermip uukkartartup qanoq annertutigilersimanera takullugulu paasisaqarfigaa. Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaata Ban Ki-moonip ammaanersioqataasoq nunatsinnut siorna tikeraarpoq. Taamani Uummannamut Ilulissanullu tikeraarpoq. Naalakkersuisullu siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond peqatigalugu qimusserluni. Tikeraarsimasut maanna ataatsimeersuarnermi siuttuusut silap pissusaata allanngoriartornera Issittumi kingunerisaa takusimaneraat imaluunniit takusimagaat sunniiniarnermi iluaqutigisinnaavaat. Der er jo flere af de politikere, efter de har været heroppe, har udtalt, at det her, det virkelig var en eye-opener. Politikerit arlallit maaniissimasut paasinninnerulerlutik oqaatigisarpaat, anorersuit sialussuillu Europami takussaanerulerput maanili sikuerukkiartornera takuneqarsinnaavoq. Miluumasut arlallit tamanna malugisareerpaat, Alaskami Canadamilu nannut ajornartorsiortalereerput, aarrillu sikunik eqqissisimaarfissaminnik amigaateqalereerput. Sikuerukkiartornerata erseqqissumik takuneqarsinnaanera politikerit taakkua qanimut takusarnera eqeerutigisarpaat. Noget, som de her politikere, der har været oppe, har fået syn for. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Parisimi ataatsimeersuarnermi nunatsinniit peqataavoq. Taavalu ukua takusinnaasagut tassaapput illut qaliaat sequtserlutik tingititertut ilaat, igalaat aseruatitertut piterarneranilu umiatsiaat sumut tamaanga miloriussuunneqartutut ipput. Tassa sapaat ataasinngornerullu unnuaani, tassa sapaatip akunnerata siuliani, Tasiilami piterarnera ilaqutariinnut arlaqartunut kingunerluppoq. Tamannalu tamatumalu kingunerisaanik pisortat ikiorsiinialeruttorput aammali kajumissutsiminnik ikiuerusuttut katersuinialeruttorlutik. Tasiilami piteqqamut eqqugaasunut Inatsisartunut ilaasortanit katersuiniunneqaleruttorput. Sungiusimavarput meeraagallarattali piteraq Tasiilami piterartarpugut, kisianni taamak annertutigisumik eqquisimanera tusaratsigu assut tupannartorujussuuvoq. Taavalu ingerlaannartumik suliniuteqarsimalluta. Pingaartumik uani forsikringeqanngitsoq eqqarsaatigivarput. Soorunami itamanngioqarnerasutti tamakkiisumik akkuaqalingasaartugut tunninnissaa naatsorsuutigaarput. Ilaqutariimmi 20-t 25-llu missaanniittut angerlarsimaffii arlaatigut ajoquserneqarsimapput. Igalaat aseruatitersimasut taarserneqarnissaat illullu qaliai aserorsimasut kommunimit isumagineqartut suliarineqassasullu kommunimi sanaartornermut pisortaq ilisimatitsivoq. Det er, fordi der er rigtig mange af de folk, der ikke er forsikrede. Tassami inuit amerlasuut sillimmasersimanngillat. Tassa inigisaminnut akisussaanermut sillimmasersimanngillat. Taamaammat kommuni Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiilluta innuttaasut qanoq sutigullu ikiornissaat pillugu suleqatigiissutigissavarput. Assillu kommunimut nassiunneqarsimasut pisortap qimerloorpai. Det er helt bestemt en af de absolut kraftigste piterakker, der har været siden 1970-ikkunniilli piteqqani sakkortunerpaarpaat ilagigaat qularnanngilluinnarpoq. Top 5 af de kraftigste. Piterarnerani aseruatitersimasut torersagassallu qanoq tamakkiisumik akeqassanersut kommunimiit suli ilisimaneqanngilaq. Aningaasartuutilli kommunip Namminersorlutillu Oqartussallu akunnerminni qanoq avinneqassanersut ataasinngorneq ualikkut ataatsimiissutigaat. Katersuiniartut Nuummi atisanik tuniniaassamaarput. Facebookikkullu aningaasanik katersuiniarneq quppernermi Tasiilami piteqqamut eqqugaasunut katersuiniarnermi alakkarneqarsinnaavoq. Juullertinnagulu aningaasat agguaanneqassamaarput. Arlaatigut nalilimmik annaassaqarnikut illuusinnaavoq imaluunniit arlaat umiatsiaasinnaavoq. Tassa eqqugaasunut agguataarluarnissaa eqqarsaatersuutigivagut. Anorersuulli piteqqap aseruatiterneri suliluunniit nalilerneqanngitsut anorersuaq alla Neqqajaaq Tasiilap nalaanut aqagu apuutissaaq. Annilaanganaqaaq ilaasigut uani pineqarput uagut nunaqqatigut taamaattumik aamma juullilertutut taama pisoqarnera attortinnaraammat ernumaqqataavoq neriuttut tusaaneqassalik nunaqqatitsinninngaanniit piareersimanissaq tikimannit piitsuuvoq. Tyrkiap Ruslandillu aporaannertik qassiiliutigiunnaartariaqaraat NATO-p qullersaata Jens Stoltenbergip kaammattuutigaa. To be very clear here. Russit timmisartuata sorsuutip Tyrkiamiunit nakkartinneqareersorlu russit sakkortuumik kinguneqartitsipput. Ilaatigut nunanut allanut ministeri tikeraarnissaraluaminik taamaatitsivoq. Russillu angalatitsiviit Tyrkiamut angalanissanik tuniniaasartut tuniniaajunnaarput. Stoltenbergili maanna eqqissisaavoq nakkartitsisimasullu silaannartaminnik illersuisimanerat paasisinnaanerarlugu. All allies fully support Turkey's right to defend its Tyrkiap silaannartamik illersornissaanik pisinnaatitaaffeqarnera iligiit tamarmiulluta tapersersorparput. Pisullu kinguneri annikillisarniarlugit Moskvamut Ruslandimullu attaveqaqattaarnerisa kingunissaat qilanaaraakka. Eqqissisimanissaq pingaaruteqarpoq. Ruslandillu Syriami peqqarniisaarnianut Islamisk Statimeersunut tamatta akeraarisatsinnut sorsunnertik nangiinnassagaat kaammattorpakka. In Syria by targeting ISIL, our common enemy. Anorersuakoormi naalagaaffeqatitsinnut Danmarkimut unnuaq apuuttoq aseruatsitseringaatsiarpoq. Inunnillu ajoqusertoqarsimanngitsoq maannamut paasinarsivoq. Koormi Jyllandip kitaata sineriaani sakkortunerpaagami sekundimut 40-nik sakkortusseqarluni anorersuartitsisarpoq. Orpiit uppikaasimanerisa kingunerisaanik aqquserni ilaat angalaffissaasimanngillat, ikaartarfissuillu sillimaniarnissaa anguniarlugu matoqqatinneqarsimapput. Maanna anorersuaq qaangiutereerpoq, silasiortullu oqarneratigut anorersuup ilimagisamiik sukkanerusumik Danmarki aqqusaarpaa. Sverigemullu apuunnerani inuppassuit eqqugaapput. Innaallagiaarunnerup kingunerisaanik inuit 50.000-it innaallagiaqarsimannginnamik. Aqagu decembarip ulluisa aalleqqaataat qularnanngitsumillu ulluni makkunani sumi tamaani meeqqerivinni juullernissaanut qiortaasaqattaartoqaleruttorpoq. Tamanna aamma Qaqortumi meeqqerivinni qilanaarineqarluartartut ilagaat. Meeqqerivik inneriilani meeqqat qiortaajutigalutik erinarsuataarput. Tusarnerluinnarput. Ilanngui qiortakkaminnut tiguartivissorput. Tak, tak. Napasunngussavat. Meeqqat agguataarneqarlutik sutinneqarput, ukuli ullumikkut qiortaapput. Bruno, Ivana. Arnavara. Arnavara, illit? Ajaaja. Ajaaja. Taani. Taani. Juliana. Juliana. Nivia. Nivia. Siiva. Siiva ikani. Siiva ikani, Siiva ilaarusunnginnami. Qiortaarusunnginnami. Ii, ai. Sanareeraq. Meeqqat qiortakkaminnik naammassinnillattaapput. Aami. Aamma qalipaatililaarsinnaavoq allanut ima. Uanga ima. Orpimmaanna qaajaseqartartoq taakku ammalortut. Uanga. Ilai qalipaatigissuusarput. Uanga qaajaseqarpoq. Naammassisutigereernassavakka? Ja. Ja. Uanga naammassi. Qiutit uunga iliorassavarsi. Sulua. Uanga aamma sulina. Ila inequlassusii pikkorissusiilu. Juullimi qaammataa aqaguinnanngorpoq sapaassuillu aallartereerlutik. Naggasiussatsinnilu aamma juullisinnitsuuteqarpugut. Qasigiannguani orpik ippassaq sapaassuit siulliani ikinneqarmat niisimaaq imaluunniit juulimaaq qimusserluni Orpiup tungaanukarpoq. Villads Villadsenip efterskoliani atuartut juullip assiliisimasaat takutissavagut aqagu, tamaasa aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.